Oke guys, kembali lagi bersama saya Mail. Dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan reaction video dari episode Fusuria no Hitorigoto. Ya, dan dimana di episode sebelumnya kita udah lihat sih mau-mau sepertinya kayak bukan mengajuin sih, kayak memberikan spekulasinya tentang penyakit yang dialami sama si salah satu selir. Dan katanya itu adalah bukan penyakit sejatuhnya, soalnya dia kayak udah ngerencanain gitu. Udah ngerencanain kelakuannya supaya dia bisa bersatu sama orang yang dia inginin gitu loh. Dan untuk episode kali ini, kemarin dari previewnya aku masih kurang nangkep sih. Jadi daripada berlama-lama di intro, lebih baik kita langsung ke reaction videonya. Let's go. Oke, as always seperti biasa, opening dulu. Kalau opening aku suka kayak nonton sih. Kalau opening soalnya tergantung openingnya juga. Kalau opening yang kayak genre-genrenya semangat gitu kan, jadi lebih enak. Kayak ini nih, aku suka nih musiknya. Oke. Oh. Tiba-tiba ada piring pecah, the hell. Oh, oke, ini penjelasannya kenapa tiba-tiba di situ. Oke. Oh, ngecek ini ya, ngecek racun. Oh, seperti biasa. Oh, langsung digeser ya. Oh, dirumorkan. Kayak terkenal gitu sih mau. Oh. Ya, secara pengertian sih nggak salah ya, soalnya kan dia kayak rajanya gitu. Oke. Oh, dia yang disuruh ngecek tapi dihalang-halangin sama selirnya si ini ya. Apa sih namanya, pembantu selirnya ya? Gitu kali ya. Oke. Putih itu masih. Oh, yang bedak itu yang beracun ya. Ah. Langsung dari kaisar. Belum tentu sih. Makanan bergizi, oke. Keluarkan racun. Apa tadi penjelasannya? Aku udah sempat lihat lagi. Oke, nice. Dihalang-halangin terus, Cok. Orang sakit bubur wajar nggak sih? Memang kayaknya pembantu selirnya agak yang kurang ngasem dah. Buset. Masih dihalangin loh. Kalau sakit makanan lebih ringan lebih oke. Buset. Astaga. Ya tapi berat, Cok.
Coba deh, kalau teman-teman yang nonton lagi sakit, disuruh makan yang berat begitu, mana bisa nelen? Gak bisa. リファ様のお好きなものを選びましたので、少しでも召し上がってください。リファ様、大変、どうしましょう。早く水を。大丈夫ですか、リファ様。リファ様、お水です。お飲みください。あなたみたいな下賤なものがいるから。Apa sih? 空気が悪いんだわ。 Lu yang ngasih makanan. Gimana sih? Serius deh. Ngeselin, Cok. このままじゃ近づくことさえできやしない。 Siapa yang ngasih makanan, siapa yang diusir coba? したもんか。 Aha. せめて出身だけでも。必要ないわ。あなたのせいでこれ以上悪くなったらどうするのよ。あのままだと衰弱死は確実だ。食事をしないと人は死ぬ。我が子を失ってから生きる気力をなくしているんだろう。Oh. 帝の勅命に背いた罪で首と胴がさよならするまで何日あることやら。何かお困りのようだな。そのように見えますか。そのように見えるが。Heh. ジーシ様、なんなのあの女。ジーシ様とどうして。いらぬ誤解を。 Salah paham yang menyebalkan. Wow. とりあえず中に入ろうか。帝の計らいを無下にするのは美しき妻女たちには似合いませんよ。まあ、そんな無下になんて。 Pingsan tuh satu di ujung. 女ってのは恐ろしいな。Harusnya lebih bisa masuk ke bubur nah. 食べようとする意思はある。だが思った以上に衰弱が激しい。重湯に帰ればいけるか。失礼いたします。前と同じ肌色。 bedak yang beracuni itu ya kali. Mhm. 妃に化粧をしているのはお前か。ええ、そうよ。リファ様には美しくあってほしいもの。それが次女の務めですからね。全部リファ様のためよ。当たり前でしょ。そうか。 Buset. 何すんのよ。ああ、バカに折檻するだけだよ。 Astaga. そのうち全身に毒が回るだろう。よかったな。これでお前も綺麗になれるぞ。お主対するリファ様と同じだ。血抜けの失せた肌と落ちくぼんだ眼下と食事も取れないような体。なんでこれが禁止されたか分かってんのか。リファ様が喜ぶと思った。毒だっつってんだろうが。何も考えていない。自分が一番正しいと思って。誰が自分のガキ殺した毒を喜ぶんだよ。さっさと口をゆすいで顔も洗ってこい。おい、このままだと病人に触るだろ。この床もさっさと掃除しろ。Oh. 女とは Yang tadi. Dibalikin. しまった。 Wah.
リファ様の容体は思った以上に悪かった。雑穀の粥を重湯に作り直し、無理やり口を開けて流し込み、ゆっくり嚥下させるのを繰り返す。無礼など今更言ったところで何も始まらない。換気を行うと香が薄れ、病人特有の匂いがした。あの無能どもは主人の体もまともに拭けないのか。あれでよく次女が捕まるな。香を焚くことができるならその前にもっとやることがあるだろ。pada takut. 受けと布の準備。はい。お前たちも手伝え。はい。ことあるごとに茶を飲ませた。商用の回数を増やし、体の毒を排出させる。リファ様が嫌がっておられるのでは？いえ、飲まねばダメです。一度に食べる量が増えると、少しずつ米粒の量を増やし、それも嚥下できるようになると、汁物とおろした果物を加えた。あの時の次女は、謹慎を言い渡されたと聞いた。おしろいはリファ様のために隠し置いていたものだったらしい。回収し損ねた宦官は、鞭打ちの刑になったそうだ。Wow, wow, episodenya coba. Aku baru kali itu lihat si mau ngamuk. ええ、誰かと違って忙しいので。差し入れです。Makanan. ありがとうございます。おお。Bakpao. さすが気が利く。こういう豆なのがいい旦那になるんだろう。ガンガンだけど。それに比べて。Yang kasih siapa ya? 何か困ったことはないか？なんだ？何でも言ってみろ。そちらの方、人手が足りないから誰か食べ。Apa nih? Buat apa? 急いで完成させてくれ。はい。蒸気風呂ですか。Kamar mandi uap. 書かせるのが大事らしい。Oke. 使えるんですかね。使えるんだろう。使えるものは何でも使わないと。どうされましたか？どうしてあのまま死なせてくれない？ No. ならば食事を取らねばいいことです。Ya. 身を噛むということは死にたくないからでしょう。Oh, pas anaknya ya. Si stres karena kehilangan anaknya. So. Ya. Oke, kayaknya makin sehat sih, makin sehat. Ada kemajuan. Dan kayaknya para daeng-daengnya pada takut semua deh sama si mau jadinya. Oh, yang ini ya, yang di penjara. もうあのような過ちは犯しません。決して。交代いたしますので、少しお休みください。そうか。リファ様。リファ様。少し水をもらえないだろうか。はい。
Oke. Ya, ending yang cukup bagus. Setidaknya dia tobat ya. ほど過ぎるとリファ様は一人で散歩できるまでになっていた。自尊心はあるが傲慢ではない。東宮のあれこれで嫌なお嬢様を想像していたのだが、実際は妃にふさわしい人格を持っていたようだ。Capek tuh. Kayaknya kecapean deh. Oh. Oke, oke. それでは明日の早朝に辞させていただきます。そう。今後の食事のことやいくつかの注意点は次女に伝えてありますので。ねえ、私はもう子はなせないのかしら。わかりません。 Lebih baik dicoba dulu. よろしいかと。Oke. 帝の寵愛はついえたのに。私は帝の命でここに来ました。私が翡翠宮へ戻れば帝もリファ様のもとにいらっしゃるのではないかと。忠告の言葉も聞かず、みすみす我が子を殺した女が玉葉妃に勝てるのかしら。勝てる勝てないの問題ではないでしょう。世には100、1000の花がありますが、ボタンと桔梗のどちらが美しいかは決めつけるものではないと思います。Iya sih. 私には翡翠の瞳も淡い髪もなくて。 Kecantikan itu berbeda tergantung perspektif orang-orang. Masih ada aset lain. Kameranya diarahin ke sana, cuy. Aduh. ちょっと耳を貸していただけますか? Dia bisikin apa tuh, Cok? Kenapa kameranya ke sana, coba? Ano? Pasti ada hubungannya dong yang dibisikin sama ke sana. Alah, Pak. Teknik yang diajarkan. Astaga. Aduh. Hubungan teman duku. Astaga. Ada aja, cowok, sumpah. Tadaima modorimashita. Oke. Semakin 帝の勅命を一人でやり遂げるとはなかなかのものだな。その後、翡翠宮への帝のお通りが極端に減った時があった。やっと睡眠不足から解放された。 Kunjungan kaisar. マオマオが目を泳がせたのはまた別の話。 Aduh, gimana ya? Aku tahu sih maksudnya. Yang tahu-tahu aja. Apa nih? Buset, ada bunyi kembang api lagi. Astaga. Ah, tangannya kenapa? Ini ya, kayak luka bakar gitu ya? Bakar kah? Oke, oke. Oke, kita lihat previewnya seperti apa. Nah, ini orang tadi nih. Oke. Tindakan belakang layar. Menarik. Menarik. Ya, yang seperti kita lihat tadi di episode 4 kayaknya si mau ngerawat si salah satu selir ya yang lagi sakit. Dan kita lihat kayaknya kalau perempuan memang berubah itu kayaknya menyeramkan deh. Dan untuk episode selanjutnya kayaknya ada hubungannya sama luka memar yang di tangan tadi tuh sama yang satu orang itu. Bukan memar sih, kayak luka bakar gitu.
sama ada hubungannya sama kayak api yang bisa berubah warna. Kalau api yang bisa berubah warna kayaknya aku tahu deh, soalnya kan itu ada pelajarannya memang nggak. Kalau misalnya api sama ketemu zat khusus kayaknya bisa berubah warna kayak gitu-gitulah. Tapi untuk episode selanjutnya kita lihat aja ya. Kalau teman-teman masih mau nonton silahkan ditonton, dan kalau tidak mau silahkan tidak usah ditonton, karena begitulah yang apa adanya, sesimpel itu, oke? Oke guys, sampai jumpa di episode berikutnya. Bye bye.